Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mui gura koum tiyare, mui gura koum tiyare arz goromor, please. Ze durutti faro, e durutti báiyaindóre modot goró hoillar báiyain. Báiyain larái noder. Báiyain gáil óiye. Dui tin din, dui din uddá bát no hái goddé. Ólla billa. Uáicca tái larái goredde. Mui tuáñrattú maf saám, mor báiyain ókkol. Tuáñra honikkár uzu no zaiyó. Tuáñra mujahid báiyaindóre modot goró, ze kucíc gorí faro, e kucíc gorí. Báiyain gáil óiye, mui tuáñrare dahái no farom, mor báiyain gáil óiye. Allar waste, Allar waste larái noder, tutulor noder, báiyain tutulor noder larái. Mui tuáñrattú maf saám, báiyaindóre hána lona loi beggúne modot goró. Zeéngorí faro éngorí modot goró tuáñra. Ar kemottú zedún nojuwan asó, ín beggín golo. Larái beci sokto. Allar waste. Onora bói táikko, hín tuáñrar báiyain, tuáñrar jan ókkol, zin mujahid báiyain, uáicca tái adde aziya, tará larái gorer, uáicca tái larái gorer de. Keéngorí saité faijjó tuáñra? Walla dile bótte no aiyér. Walla dile bótte no aiyér. Keéngorí saáriyo? E zobinolla, e azadilla, aziya mujahid báiyain foran de feledde. Tutulor noder kaferore. Tutulor noder. Firi wali nai. Báiyain, mui hotá beggín hoi no farom re. Allar waste. Onora zedún kemottú nojuwan ókkol asó beggín golo. Beggín golo báiyain. Ar zedún báiyain modot gorí faro mujahidore, bói no táikko, walla Allar gozob foribó tuáñrar uore. Zodi modot no goró de óile walla Allar gozob foribó. Mujahidore bol do, mujahidore bol do. Zoldi golo. Zoldi zobinor bútore golo. Zoldi hána fina ítarare do, modot goró duniyattú. Tuáñra zeéngorí faro éngorí. Ó báiyain, báiyain gáil óiye, báiyain gáil óiye, báiyain gáil óiye. Walla, walla, inore dabai sut. Walla, fira firi nai. Tutule no aibó. Bodoli bodoli, tutule no aibó, tutule no dibó, hótom gorí felibó kaferore. Yián walla billa tilla gorí hoómte mui tuáñrare. Mui walla billa tilla gorí hoómte tuáñrare. Allar waste tuáñra beggín zoldi zobinor bútore zeéngorí modot gorí faro. Báiyain dite abas tutule bazi giyói. Hána fina, hána lona nai. Tutule nai. Ibár mazé zodi modot no goró, meherbanir sáte tuáñra beggín golo, beggín modot goró báiyain duniyattú. Hás gorí Malaysiar mazé asó de báiyain. Ó Malaysiar báiyain ókkol. Ó mor Malaysiar báiyain ókkol, meherbanir sáte tuáñra beggíne modot goró. Walla, walla, Ozirani modot goró, ó Malaysiar báiyain. Walla, walla, í sokto larái. Walla, sokto larái. Báiyain, tutule ere no der, tutule ere no dibó. Kuffar ibár mazé saf gorí dóngco gorí felibó. Walla, ó báiyain, bói no táikko, walla, bói no táikko. Tuáñrar biraindóre, maa boinaindóre mosolla sárat bói dua goittó hoó. Walla báiyain gáil ór, kafer jahannamot zar. Walla, walla, dái bade dái, dái bade dái, tutule ere no dibó. Tutule ere no dibó. Mui yián gura koumore arz gorómor, ó hoillar báiyain. Ó hoillar báiyain. Zobin hásil goríbo hámaka. Zobinor bóta maribó. Ibár mazé kurban. Allar waste, Allar waste, onora sai no táikko, ze honikka sai no táikko, ze honikka mocuwara gorí beggíne foisa zedún lage edún do. Arkanor bútore daba usutolla beggínolla bói no táikko, Allar waste bói no táikko, Allar waste, Allar waste bói no táikko, Allar báiyain. Í sokto larái, larái beci sokto. Walla, ar báiyain bicca firi ekzon no aiyér. Tutule no aibó. Dari daba goríbo no gore. Dari hótom goríbo. Yián mui tuáñrare arz gorómor. Walla, walla, e mare marer. Meherbanir sáte jahannamot fargare diye mok. Walla, faki fani gorí felibó beggúnore. Walla, beggúne modot goró ekkana gorí. Báiyain gáil óiye. Báiyain gáil óiye, báiyain gáil óiye, walla hána fani nái, walla abas uddá hána fani nái, walla báiyaine moron ki foran dóson ar dar fana gorí féler, walla dái bade dái, dái bade dái, walla en zomana manúic baigge furun do, manúic botti do, fissá firi moicco, ibar mazé fana gorí félo. Kuttar fua bole, nizor ma bonore zulum goijjé de, ibar bodola tulo, báiyain beggúne modot goró. Aziya 11 tarík Jun 2025, yíantu onorar muúntu de asé arekkán hóbor loiyóre házir óilam de arekkán post. Toi hóbor yíanor mazé lekédde, aziya 11 tarík Jun 2025 din, ziyán Kuarbil asé, fara yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre, zibá zalem Mog bagi terrorist Buddhist group AA asé, ibá loiyóre duni gurúfor dormiyanor mazé bicí hótara mukabela soler. Toi mukabela íbar mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu uggúa mujahid cóhid óiye, ar uggúa de asé zohómi óiye, gáil óiye de eriya. Kintu hóde ducmonottú bicí de asé bári nuksan óiye. Hom se hom 40 zonor uore Mog bagire jahannamor mazé foóñsai diyé, mari félaiyé de eriya. Endilla aró bicí Mog bagi gáil óiye. Te endilla ziyán Kuarbil asé, fara yíanor mazé Mog bagiye fañssán dron loiyóre de asé hámla gorér. Dron ókkol ín de asé farar uottú urer. Toi añárar mozolum maa boinain ziín farailla pablik báiyain asé, itará de asé ehón bicí dhoror hálotor mazé, ferecanir hálotor mazé. Endilla aró farailla Rohingya maa boinain báiyain ziín asé, itarár mobáil ókkoló Mog bagi ókkolé hári loi félaiyé. Zeén néki baáre honó zagar mazé Mog bagiye uottú dron loi hámla gorédde yían de asé hóbor zanai nofaré fán. Toi mor tamam Rohingya báiyain ókkol, maa boinain ókkol, onorá Allattú becá becí dua goró. Añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr torfóttu arekbar hoóir, uggúa bái cóhid óiye, ar uggúa bái de asé zohómi óiye, gáil óiye, dua goró. Kintu Mog bagi 40 zonor uore mariyó félaiyé, aró endilla becá becí gáil ói goijjé. Toi mukabela lagatar de asé, solar mazé asé. Onorá tamam báiyainde Allattú dua goró. Añárar báiyaindóre de asé Allaye kamiyab goré fán. Añárar Rohingya ókkolóre Allaye Arkanor mazé nizor hók loiyóre, Arakan Rohingya Salvation Armyr mataháte nizor hók loiyóre Arkanor zominor mazé wafes loi zaibólla beggúne dua goró. Arkanor Mondor uttore ziyán néki Morekkóng asé, zaga yíanor mazé, fara yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army loi Buddhist terrorist group zibá néki asé, ibá loiyóre duni torfot, duni partir dormiyanor mazé, duni gurúfor dormiyanor mazé bicí hótara mukabela óiye. Toi foóila mukabela óiye de 9 tarík Jun 2025, yar agor háilla ariya. 7 baze 45 minitor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye 7 baze 45 minitor mazé sóda hottú gíriyoré, Mog bagiré sóda hottú gíijje. Gíriyoré endilla gorí mara maijjé dé, mara íbar mazé hoçé Morikkongor mazé, Morikkongor fara eriya. Mara íbar mazé 17 zon moijjé. Ebar becá-becí gáil óiye. Endilla arekbar 10 tarík beinna 11 baze 30 minitor mazé larái de asé abar cúru óiye. Ibá kiyólla cúru óiye de hoité gile, Mog bagiye añárar Arakan Rohingya Salvation Army re maitto aiccé de, ibár mazé juabi karwai goijjé de, juab diyé de ARSA ye. 10 taríkor gua. Toi ibá 11 baze 30 minitor mazé juabi karwai larái ibá cúru óiye. Mukabela ibár mazé endilla gorí juab diyé de Mog bagire, 12 zon Mog bagi moijjé, becá-becí de asé Mog bagi gáil óiye. Toi endilla onora tamam Rohingya maa boinain, báiyain, beggúne becá-becí dua goró, añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye aziya hoddin ódde tokoriban háfta háñsarai falla ken, becá-becí zagar mazé mukabela lagatar gorár mazé asé. Toi onora becá-becí dua goró, alhamdulillah, añárar báiyain becá-becí kamiyabi hásil gorér. Becá-becí endilla Mog ókkolore jahannamot foóñsar, endilla ítara sóro samanó becá-becí de asé gonimotor mal far. Te onora Rohingya mozulum, añára Rohingya mozulum etolla buli maa boinain de hañdi hañdi Allattú becá-becí dua goríyum. Añárar báiyain de Arkanor zobinor mazé no zirar, ozirani mukabela gorér. Te etolla beggúne becá-becí dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.